Dou tama. Wa, oi, oi. Wa, oi, oi. A vakaturaga saka na matanitu. I kemuni na turaga minisita na vunilawa ni noda vanua lomani o Viti. Nomuni vanua i Kuboni Wai, wa saka na gone turaga na Tui Nairai. Wa, oi, oi. A siga saka nikua e dua na siga volai vua na dua na drau ni veva vou ni tabana ni vakadodonutaki. Naka. Na vuku saka ni na wa matau ni matanitu veiliutaki. Kena sa mai lesi e dua na isevu ni marama vua na tabana e tolu. Ni tabana ni veitaqomaki, veitacini vakamatanitu me mai sevu ni komisina ni tabana ni veivakadodonutaki. Naka. A rau veitalai tiko mai na marama na komisina mo mai lave e matamuni. E dua saka na kamunaga sa mai koya saka tiko ena kemuni qalo. Na vale. Kamunaga, kamunaga saka tiko mai vua na matanitu vua saka na gone marama na komisina ni tabana ni veivakadodonutaki. Nodra dela ni vanua na yavu toka. Vua saka na gone turaga na Tui Nayau na sau ni vanua lako. Naka. Kamunaga saka tale tiko na mai na lotu a tiko na lesilesi ni Bose ko Viti. Naka. Na turaga ni talatala sa mai veivakararamataki saka tiko vua na loma ni tabana ni veivakadodonutaki. Naka. Kamunaga saka tiko mai vua na vanua Kubuna vua saka na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Na Burebasaga vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Naka. Matanitu veiwekani qaqa na Tovata sa mara mai dua vata tiko na vu ni kena laveti tiko na lewa ni nodra mai vakarautaki o ira era vakacalai vakalawa ra mai tiko vakarautaki na itikotiko ni veivakadodonutaki. Ka levu saka na doka na lagiti a nomuni tiko ka na ga ni siga nikua. Sa vakaraitaki saka tiko ni sa mai lesi e dua na marama me isevu iliuliu ni tabana ni veivakadodonutaki. O ira saka na marama na liga ni rogo, na liga ni veisusu vua na noda vuvale. Naka. Na siga saka nikua nomuni yaco tiko mai vaka iliuliu ni kena muri na lawa ni noda vanua, na minisita na vunilawa ni noda vanua. Vanua niu mai saravi matavutu tiko na itinitini ni vanua ra mai yaco tiko ira na wekada ra vakatulewa cala vua na noda bula vakaitikotiko, ra vakacalai vakalawa, ra mai tiko vakarautaki vua na itikotiko ni veivakadodonutaki. Sa ka nomuni mai saravi tiko na veivakarautaki ena vakayacori vei ira vakayago, vakayalo, vakavakasama, vakaivakarau, vakatavulici vei ira na bula era ni vakarau kei na bula vale kei tuba. Ni bera ni ra lesu tale me ra vakalewe ni vanua yaga ni noda vanua lomani o Viti. Naka. Lada saka tiko na kamunaga kemuni. Levu. Na ore me na veiraurau vata na cerecere ni valenivolavola o niu veiqaravi kea. Vata na ivakarau ni veivakamenemenei o niu morosataka mai vua na nomuni dela ni vanua. Mai balabalavu saka vata na vosa ni kamunaga ni qaloqalovi. Mai vakacabera na caba vakaturaga tiko vua na matanitu vei kemuni saka na turaga na minisita na vunilawa ni noda vanua. Nomuni dela ni vanua e Kubuni Wai vua saka na gone turaga na Tui Nairai na kena muri. Atu! Sa ciqoma tu mada ga na kamunaga na iqaloqalovi vakaturaga. Tu mai vua na iliuliu ni tabana ni veivakadodonutaki. Dabe saka tiko na nomuni iliuliu vakacakacaka. Kei kemuni na liga ni veiqaravi mai na vanua Vunirewa, turaga na Tui Nayau. Vakacaberi tiko na kamunaga taumada vua na turaga na Prime Minister, na iliuliu ni matanitu, turaga na Tui Navatu. Na isulu ni veiqaravi, na minisita ni lawa, na nomudou minisita. Na vusa kaci, na vusa qali tu na ramasi, vakarugi na gone turaga na Roko Tui Bau, na gone turaga na Tui Nairai, Kubuna i Wai. Veika dou mai vakaraitaka edaidai, dou caka ga vei ira na turaga. Au sa sarava tiko ena ono na macawa ni noqu veiqaravi na ivaveiqaravi cecere eda dau cakava na iTaukei. Ka vakayautaka tiko mai na talei, na mosimosi, na lagilagi, na cecere ni ka da dau vakavulici kina kei na noda Viti lomani. Na vakalevu na veivakadeitaki tiko vukevuke ni komisina. Vinaka vakalevu vei kemuni na liga i wau. Na maroroya tiko na savasava ni veiliutaki ena tabana oqo. Vinaka vakalevu turaga na italatala na veivakadeitaki tiko vakayalo. Au a diva me a se bula rau na qase, me tou tata levu a veiqaravi na tabana oqo. Era raica kei ira era veisemati ni mai itovo vakaturaga dou mai cakava tiko nikua. E sega ni caka tiko vei au. Tovo oqo e caka tiko ga ena isulu ni veiqaravi. Ni kila tiko o yau na isulu ni veiqaravi vakavanua, au nona dau ni vakasala na gone turaga na Tui Nairai. Dabe saka tiko na turaga na italatala. Neitou itavi na dau ni veiqaravi, veivakasalataki. Au marau ni digidigi na Kalou ena noqu bula me kena isulu ena gauna oqo e Viti ka tekivu tiko vei kemudou. Kena ibalebale dou nanamaka ni dua ga na veituberi, veivakasalataki ena loma ni vuvale me na vinaka tiko kina na vuvale ni tabana ni veivakadodonutaki. Kalougata saka tiko na veiqaravi. Qaqa tiko, liga qaqa tiko na veisiga ni mataka. Da duavata tiko ena loma ni yabaki sa tu mai liu. Noda iliuliu tiko mada ga o Jiova. Mana. Ia kacivi luvata saka tiko na wa ni kamunaga. Na gadra saka na turaga na minisita, turaga na Vunilawa ni noda vanua. Mai nodra vanua saka. Kubu na iwai, na gone turaga Tui Nairai. Na mani yavusa kaci, na gone turaga na Roko Tui Bau. Mani yavusa qavitu, na gone turaga na Ramasi. Sa dokai, rokovi saka na ivakarau vakaturaga na mataka ni siga nikua. Nanumi saka tiko kina me vakacabori saka tiko, vakacabori saka tiko na kamunaga. Me iqaloqalovi vakaturaga ka qalovi saka kina na waqa ni cakacaka. Kele saka tiko mai na nomudou matasawa na mataka ni siga nidai. Sa ka levu saka kina na vakavinavinaka kei na rokova kei na doka. Sega saka ni namaki se tadrai. Ni vakayacori na ivakarau ni vakavamenemenei, ivakarau ni veivakaturagataki. Dou vakayacora saka na mataka ni siga nidai. Sa vakavinavinakataki tiko na vakalevu. Sa vakavinavinakataki tiko na vakalevu na turaga na minisita. Sa vakalevu na marama na komisina. Na vakalevu na veiliutaki vinaka. Na vakalevu na yalo vinaka. Ka sa ivakaraitaki ni yalomudou kei na lomamudou na mataka ni siga nidai. Sa vakavinavinakataki saka tiko na liga ni veiqaravi ena vuku ni kena qaravi saka tiko na itavi. Domoduataka tiko na kena cuqeni tiko, maroroi, dabedabe ni veiliutaki me ra qaravi na wekada era tu vakacalai vakalawa ena vanua ni nodatou veiqaravi. Sa laveti saka tiko na lomalagi. Kerei saka vua na Kalou bula me soli na kena veivakalougatataki. Au kalougata saka tiko. Noda vata saka tiko na loloma ni Kalou. Da lotu saka tiko vakalevu, ka io na mate, ka noda iliuliu saka tiko o Jisu Karisito me da bula. Mana. Veidina e dua, a muduo. A muduo, muduo. A muduo, muduo. Na saka, saka. Na ka vinaka sa na tagi. Na vale. Na. Tama. Oi, oi. Wa. Oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ina matanitu. Kemuni saka na turaga na minisita, na vunilawa ni noda vanua. Na nomuni vanua, Tubunaiwai, na turaga Tui Nairai. Wa. Oi, oi. Dua saka na kamunaga. Sa laveta saka e matamuni na mataka nikua. Na vale. A ivakaraitaki saka tiko ni dua na iyau lailai. Ivakamamacataki saka tiko kina na waqa vakaturaga. Sa vura saka tiko mai na matavura ni vanua ni veivakadonuitaki. Na kamunaga sa sere saka tiko mai na matanitu. Naka. Vua na iliuliu ni veivakadonutaki na marama na komisina. Na nona vanua na yavu toka vua na gone turaga Tui Nairai. Naka. Rau iri tale tiko ga na ilesilesi ni bose o Viti. Turaga na italatala. Nodra vanua Tubunaiwai vua na gone turaga Tui Nairai. Naka. Au rawa ni kaya na siga nikua ni marau na itikotiko ni vanua ni veivakadonutaki. Naka. E rawa niu kaya, me keimami a kaya, selo, sa cabe e dua na waqa vou ena ilakolako vou ena gauna vou. Naka. Kena kamunaga mai lave saka tiko kina na mataka nikua. Sa sere saka tiko mai na valenivolavola ni iliuliu ni veivakadonutaki mai vua na marama na komisina. Naka. I Navutoka vua na gone turaga na Tui Nairai. Sa vakacaberi saka tiko yani na matanitu na valenivolavola ni vunilawa ni sa dabe saka na turaga na minisita ena mataka vinaka nikua. Naka. Nomuni vanua Kubuniwai, vanua turaga na Tui Nairai. Sosoraki tu ni cake, meu donu sa kavura. Ciqoma na kamunaga, vakaraitaki ni vakamamaca. Sere tiko mai na tabana ni veivakadonutaki, dabe saka tiko na nomuni iliuliu vakacakacaka ni komisina. Na vanua yavu toka na gone turaga na Tui Nayau. Dabe saka tiko ga na talai ni Kalou, na vosa Kubuna, na turaga na Tui Nairai. Vakacabera na kamunaga ena noqu loma ni noqu vuvale. E a vusa kaci, a vusa qali tu na ramasi, na loma ni a vusa ra tu na gone turaga Tui Roko Tui Bau, Kubunaiwai vua na gone turaga na Tui Nairai. Na valenivolavola e kina matanitu, turaga na Prime Minister, e liuliu ni matanitu, o turaga Tui Navatu. Na isulu ni veiqaravi na vunilawa kei Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu Komisina, kemuni na isulu na sotia yaloqaqa. Ni mai vakaisulu tiko e dua na isulu ni veiqaravi ka levu e Viti era sega ni matata tu vei ira. Nikua dou mai vakaraitaka e dua na veiqaravi e cecere. Ena taqusi dredre na noqu bula. Veivakaturagataki, sa dina. Sa raica na veiqaravi oqo, sa dina ni sa tiko i ke na yalo ni duavata, lomavata, ka sa bula tiko na Kalou. Au laveta nomudou kamunaga ki vei Jiova na Kalou. Maroroi tiko na matanitu, na vanua, na lotu e Viti. Me ulunivanua tiko ga e Viti o Jiova. Drodro vinaka na veiqaravi ena tabana ni veivakadodonutaki. Maroroi ira na liga ni veirogo. Ra vuli vinaka o ira na noda isolisoli. Dodonu tu mada ga na noda lako tu ena loma ni va na yabaki. Mana! E dina. Ia kacivi luvata saka tiko na wai ni kamunaga ena ligadra na turaga na minisita na vunilawa ni noda vanua. Nodra vanua sa mai Kubuna i wai vei na gone turaga na Tui Nairai ena loma ni yavusa Kaci. Loma ni yavusa Ratu vei na gone turaga na Ratuibau. Qali tu turaga na Ramasi. Ciqomi saka tiko na rokova na doka na donu savasava. Kamunaga sa sere vakaturaga saka toka mai na loma ni tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Na marama na komisina, e liuliu ni tabana ni veivakadodonutaki ena nomuni vanua. Na yavu toka vei ira sa na gone turaga na Tui Nayau, na sau ni vanua. Kei Kubuna, vei ira na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, vei ira na gone marama na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Na kamunaga sa ivakaraitaki saka tiko ni yau, mai vakamamaca na mataka ni siga nikua. Marama na komisina, vinaka vakalevu na tali. Sa totoka, sa vakilai ni sa veiliutaki tiko na liga ni veisusu, liga ni veirogo, liga ni veivakavulici ena loma ni tabacakacaka, ka sa kena ivakaraitaki dou sa vakaraitaka na mataka ni siga nikua, na totoka ni yau dou sa mai vakacabora na mataka ni siga edaidai. Sa laveta saka tiko na lomalagi, kerei vua na Kalou bula me soli na kena veivakalougatataki. Vakalougatataki saka tiko na waqa ni veiqaravi. Kele saka tiko mai na mataka ni siga edaidai. Kalougata saka tiko na itikotiko ni veiqaravi ni veivakadodonutaki. Kalougata saka tiko na vuvale, kalougata tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa era mai qaravi tiko. Noda vata saka tiko na loma ni Kalou. Ka noda iyau taumada saka tu na veilomani mana. Ei dina, ei dua, amudo. Amudo, do, amudo, do. Taba saka mada, iyau saka i levu, kamunaga saka i levu, ka liu, ka liu, ka liu. Ei, dua, amudo, do, na saka. Naka. Vinaka. kerekere me se bau vakaraitaki rawa na neimami isevusevu. Vinaka vakalevu. Sa vakaturaga saka tiko na matanitu. Kemuni saka na gone turaga na minisita, na vunilawa ni noda matanitu. Sa vakaturaga saka tiko na vanua. Ni vakalevu saka i Kubu na Iwai. Vei ira saka na gone turaga na Tui Nairai. Sa vakaturaga tale tiko ga vua na nomudrau vale tabu. Au cau baleta saka tiko na siga levu maleka saka ni siga edai. A cavutu saka tu mai na matanitu. Ena loma saka ni matanitu levu na kena maroroi saka tiko na lawa ni noda vanua. Meu basika saka tiko mai na gone turaga minisita na kena sikovi saka tiko mai na itikotiko ni vakadodonutaki e Viti. A ka levu saka na nodra marau na gone marama na komisina. Ena vuku saka ni tutu ra sa mai ciko saka tiko ena loma saka ni nomudrau matanitu. Sa sevuti saka tiko ya na iqaiqai ni matanitu ena mataka maleka ni siga edai. Sa drau mai qalovi saka tiko. Sa drau mai vakamamacataki saka tiko. Sa mai sevuti saka tiko na waqa saka ni matanitu na kena nanumi saka tiko na tikotiko liu saka ni veiqaravi. E vaka saka ki tabana saka na loma saka ni vanua ni veiliutaki saka tiko na gone turaga na minisita na vunilawa ni noda vanua. Sa vakaturaga saka tiko mai vei ira saka na gone marama na komisina, na iliuliu ni tabana ni veivakadodonutaki saka na noda vanua. A vakaturaga saka tiko mai vua na vo ni Rewa na gone turaga na Tui Rewa, na sau ni vanua na Tui Lau. Sa vakaturaga tale tiko mai vua na lesilesi ni Boso Viti. Sa mai veivakararamataki saka tiko ena loma saka ni tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Ka sa vakadinadinataki saka tiko na nodra veiqaravi ena loma ni tikotiko duidui ena loma saka ni vanua saka o Viti. Vakaturaga saka tale tiko mai vakalevu saka mai Kubuna e Wai vei ira saka na gone turaga Tui Nairai. Vakaturaga tale tiko mai noqu vakalevu saka mai Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu Tui Kama na kena isasavu. Vakalevu saka mai Burebasaga, matana saka na gone marama na Tui Turaga Vunivalu kei na matanitu qaqa vioka ena Tovata. Ra sa dabe saka tiko, ra sa nanamaki saka tiko ena siga bibi na nomuni toka tu saka tu mai na gone turaga na Vunilawa ena kena nanumi saka tiko mai na tikotiko saka ni veivakadodonutaki. Vanua saka oqo na vanua saka niu a susu saka ia. Kila ni dua na gauna balavu niu sa qai saka tiko yani kena qaravi saka tiko na itavi. Ni rawa mo niu lesu tale tiko mai mo niu mai vakadinadinataki saka tiko na vanua niu na susugi saka ia. Sa ka levu na marau, na vakabalebaleka. Ni rawa saka mo niu cavutu saka tiko mai ena neimami nanumi saka tiko mai na luvemuni. Kemu veiqaravi saka tiko na tabana ni veivakadodonutaki. Qo saka na isevusevu ka me nanumi saka tiko ena veika sa mai rawati ena noda matanitu, ka vakauasivi na itutu cecere ni sa mai rawati ena loma saka ni noda matanitu. Tou nuitaki saka tiko ni na ciqomi saka tiko na isevusevu. Tou nuitaki saka tiko ni na biu saka na vanua ni veiqaravi, ni na biu saka na tikotiko ni veiqaravi na Boro. Niu na kauta saka na veika maleka ena vuku ni veika niu sa mai saravi saka tiko ena loma saka ni ono na macawa saka ni nomuni veiqaravi ena loma saka ni noda matanitu. Sa balabalavu saka na vosa ni isevusevu. Vakacabera saka na kena vosa me qai cabe vakaturaga saka tiko na matanitu. Vei kemuni saka na gone turaga na minisita, na vunilawa ni noda vanua. A vakaturaga saka tiko na nomuni vanua, vakalevu saka i Kubuna i Wai. Vei ira saka na gone turaga na Tui Nairai, na kena muri levu ka tu. Vinaka, vinaka. Ia sa tarai ciqomi saka tiko na vuniyaqona levu. Vuniyaqona isevusevu vakaturaga. Vuniyaqona sa sere vakaturaga saka toka mai na matanitu. Na loma ni tabacakacaka ni veivakadodonutaki, na marama na komisina. Sa sere vakaturaga saka tu mai na Kubuna, vei na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Mai Burebasaga, vei na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Sa vakacaberi saka tiko na vosa ni yaqona na isevusevu vakaturaga ina matanitu. Vei ira saka na gone turaga na vunilawa na minisita, era sa tiko mai na mataka ni siga edaidai. Ina nodra vanua. Kubuna i Wai, vei na gone turaga na Tui Nairai, na loma ni yavusa kaci, gone turaga na Roko Tui Bau, na vusa qali tu na gone turaga na Damasi. Sa ka levu saka kina na vakavinavinaka. Vakavinavinakataki saka tiko vakalevu na yalo vakaturaga, yalo ni vakamenemenei. Sa vakacabori oti saka na ivasobu, oti na iqaloqalovi. Sa vakacava na isevusevu na mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu. Mai vakadeitaki. Tou mai vakadeitaka saka tiko kina, tou mai vakaitaukeitaka saka tiko kina na ilakolako ka tiko mai na mataka ni siga edaidai. Tou mai vakaraitaka saka tiko kina na nomudou veiciqomi. Kena sa ciqomi tiko kina na waqa ni veiqaravi kabi saka tiko mai na mataka ni siga nikua. Sa laveti saka tiko na lomalagi. Kerea vua na Kalou bula me solia kena veivakalougatataki. Ni kalougata saka tiko na marama na komisina. Kalougata tiko na nomuni liga ni veiqaravi. Kalougata saka tiko na vuvale. Noda vata saka tiko na loma ni Kalou. Noda iyau tawamudu saka tu na veilomani. Mana. Ei, dina, amudo, do, amudo, do. Naka saka, naka. Vinaka vakalevu. Naka. Sa butu vara tu na yaqona. Lose. Qiqi, qiqi, mose tagi toka, qiqi, mose tagi toka, mo tagi toka, mani kauloa, mo tagi toka, mani kauloa, rumesa, rumesa, Oi. Qiqi, qiqi, mose tagi toka, qiqi, mose tagi toka, mo tagi toka, e bani kauloa, mo tagi toka, e bani kauloa. Rumesa, rau yalova, rumesa, rau yalova, rau vakalia domona, rau vakalia domona, rau rau e vakora, rau rau e vakora, savura dina, rau agai. Bula vinaka. Bula vinaka, tala. Kalougata tiko. Vinaka. Lougata tiko na veiqaravi. Na vale, naka. Vauranga saka i na mani u ena nomuni abana saka na uraga na vua ni lawa. Vauranga saka i nomuni sui levu i Kubuna i wai ma adra saka na uraga na ui na irai. Ni sa wadra saka na gone uraga. Tou sa na magi lailai sa mai qoi ma aqu. Levu. Sa mai noqu yavi saka i ma mai cabori saka i ma amuni. Ni sa caka saka mai vei ma ani siga nikua. Sa mai caka saka vei kemuni na qaloqalovi. Sa mai caka saka ga na vakasobu. Sa nona veialai saka mai na marama na komisina. Na vanua saka i Vua ni Rewa ma adra saka na gone uraga na ui na yavu na sau ni vanua lau. Ma mai cabori saka ena wasi ni yaqona vauraga. Na wasi ni yaqona vauraga sa caba li ga mai na lesilesi ni bosovi i. Uraga na ialaala na vanua saka mai Kubuna i wai ma adra saka na gone uraga na ui na irai. Sa ra iu saka ale ga na ma ai valu i takubu mai na vanua saka mai Burebasaga. Ma adra saka na gone marama bale na Rokudreke uraga na Vunivalu. Ma ni u veilomani qaqa na tovata. Noqu sui levu mai Kubuna. Ma adra saka na gone uraga na Vunivalu i Kaba. Sa vakavinavinaka saka vakalevu. Nomuni sa ciqomi saka iko na veisureti malumalumu gole yani na lewe ni sui ni veiliuaki ni valenivolavola ni veivakadodonuaki mo ni sikovi ki mai saka beka na siga nikua. Wara saka ni yalo malumalumu na nomuni aba cakacaka. Mai caka saka e dua na ka vakavanua vei kemuni na siga nikua. Na vale. Ka ra dau caka vei na ubu dara ukada i liu. Au mai vakamenemene ale ga na siga nikua. Au mai vakamenemene kemuni. Au mai dua ale ga na kemuni. Magi, au mai caka vei na siga nikua. Ni na lesu. Ni vaga ani na magi. Mo ni na lai masulaki na gauna mada ka bono. Drodro sobu mai na nona veivakalougatataki ena nomuni tabana, vakabibi ke cabe tale ga mai na tabana ni veivakadodonutaki. Vinaka. Balabalavu sara kemudali. Na wara ni kuria na nomuni lailai sa iko ma ni siga nikua. Sa yali kina na noqu vono. Sere vakauraga ena noqu sui levu. Kubu ni wai madra saka na gauna uraga na ina irai kei na kena imuri atu. Ia tarai ni komi saka tiko na magiti kei na kena icoi. Na magiti vakaturaga sa iwase saka ni yaqona vakaturaga. Na magiti kei na kena icoi sa yacavi vakaturaga sa tu mai na matanitu. Na iliuliu ni tabacakacaka ni veivakadodonutaki, Marama na Komisina, e nomuni vanua. Na yavu toka, vua ni Rewa, sa na gone turaga na Tui Nayau, sa ni vuna. Sa ciqomi saka tiko na rokova, na doka, na ciqomi savasava. Sa vakacaberi saka tiko na magiti kei na kena icoi ena matanitu. Sa na minisita, turaga na Vunilawa, na noda vanua. Nodra vanua Buniwai, era na turaga na Tui Nairai. Loma ni Vusakaci, turaga na Roko Tui Bau, na Vusakaci tu, turaga na Ramasi. Na vakavinavinakataki saka tiko vakalevu na yalo ni loloma. Yalo ni veivakamenemenei. Mai vakacuri saka tiko na ivakarau vakaturaga, mai nakitaki saka tiko na qo na mataka ni siga edaidai. Mai gunuvi oti saka tiko. Dou nanuma saka tiko me mai dua na kena iwase. Me wase saka tiko ni yaqona vakaturaga na mataka ni siga. Sa ka levu saka kina na nodra vakavinavinaka. Era luvuci, era kidroa. Me vakayacori tu na ivakarau vakaturaga, sega ni namaki se tadrai. Se me tu vakaimautaki ni na mai vakayacori na ivakarau vakaturaga. Sa ka levu saka kina na vakavinavinaka. Sa vakacaberi saka i lomalagi. Vua na Kalou bula me soli na kena veivakalougatataki. Ni kalougata saka tiko na Marama na Komisina, kalougata saka tiko na nomuni vukevuke, sa kalougata saka tiko na turaga ni ovisa, marama ni ovisa, na liga ni veiqaravi, na nomuni loma ni tabacakacaka, noda vata saka tiko na loma ni Kalou. Ka da vakalou saka tiko vei Jiova me da bula mana. E dina, amudo, do, amudo, do. Na taba saka mada. A magiti kei na kena icoi saka e levu, ka liu, ka liu, ka liu. E, do, amudo, do, amudo, do. Naka saka. Ni sa vakaturaga saka tiko na matanitu. Na gone marama bale na iliuliu ni tabacakacaka ni vakadodonutaki, marama na komisina. Nomuni vanua. Na yavu toka. Ko ni rawa vei sa na gone turaga na Tui Nayau. Sa ni vanua. Sa vakaturaga saka tale tu ga i Kubuna. Na ra na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sa vakaturaga saka tiko i Burebasaga. Vei ira na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Sa vakaturaga saka tiko i matanitu veiwekani qaqa na toka. Turaga saka tale tiko ga vei ira na wekada era sa sema ena vuku ni veiqaravi. Na mai veiqaravi saka tiko kina ena loma ni tabacakacaka ni veivakadodonu. E dua saka na kamunaga lailai. Na rai saka tiko mai yali tiko e loma ni na dua na ivesuaka lailai. A cavu saka toka mai na sitoa. Kevaka me a caka saka mai Nero vanua. Ke ni na raica e dua na ka levu. Vale ni keitou voleka toka matasawa. Ke ni na raica tale ga dua na vuniyaqona levu. Vale ni vanua bulabula. E sivi tavi sa. Ia ka sa davo saka toka mataqu. E vesuaka lailai sa isevusevu saka tiko. Ni waqa ni veiqaravi. Sa yaco saka tiko mai na mataka ni siga nikua. Sa kena kamunaga saka tiko. Sa kamunaga saka tale tiko ga ni vakavinavinaka. Sa vakavinavinakataki saka tiko na yalo vakaveiwekani, yalo vakaturaga, yalo vakamarama. Sa vakayacori saka tiko na ivakarau vakaturaga, veivakamenemenei. Sa vakayacori saka tiko na mataka ni siga nikua. Era luvuci saka na minisita. na vunilawa ni noda vanua. Se bau mai vei me bau caka kina, me meketaki na medra yaqona, se me vakacabori vei ira na ivakasobu, se me caka vei ira na iqaloqalovi. O ni sa rogoca sa tukuna oti tiko ni neitou itavi ga mai na neitou vanua me keitou dau ni vakasala. E sega ni neitou itavi na lai dabe mai cake. Ia ni sa mai vakayacori saka na ivakarau vakamenemenei vakaturaga ena mataka ni siga nikua, sa ka levu saka kina na neitou vakavinavinaka. E lailai saka tiko. Taki veiyaga. E sega saka ni na tautauvata kei na veika lelevu sa vakayacori saka tu vei keitou na mataka ni siga edaidai. Sa ka levu saka kina na neitou vakavinavinaka. Sa itukuni ka italanoa vei ira na luvei keitou, ira na makubui keitou, na veika sa mai vakayacori tu na mataka ni siga nikua. Ka na dua na ivola italanoa era vakadewataki tu mai na neitou vanua mai Kubuna i Wai, na veika cecere dou sa mai vakayacora ka dou vakamenemenei kina na turaga na vunilawa na mataka ni siga edaidai. Sega soti ni vinaka na vosa na mai kaya. Ia sa ka levu ga na vakavinavinaka. Sa isevusevu saka tiko, dou vosota ni lailai. Sa kamunaga kei na yaqona sa sere vakaturaga sa tu ga mai na matanitu. Tabacakacaka ni veiqaravi, minisita ni vunilawa, minisita ni lawa kei na vunilawa, nodra vanua. Nodra vanua, na loma ni yavusa Kaci, na gone turaga na Roko Tui Bau, vakarorogi kina na yavusa Qalitu, na gone turaga na Ramasi. Mai Kubuna i Wai vei ira na gone turaga na Tui Nayau. Sa vakavinavinakataki saka tiko vakalevu na loloma kei na yalovinaka. Sa vakacaberi tale tiko ga i loma ni Bose ko Viti, gone turaga italatala, loma ni yavusa Kubuna, Kubuna i Wai. Sa mai tiko, liga tiko ni veiqaravi. Nodra vakararamataki tiko na veiyalo yadudua era tiko na loma ni tabacakacaka ni veiqaravi ka ra vakarorogi tiko ena nomudou vuku ni lawa. Mai balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Sa ivakaraitaki saka tiko ni vesu vakalailai. Ka isevusevu saka tiko na mataka ni siga nikua. Sa ivakaraitaki saka tiko ni vakavinavinaka levu ena vuku ni veiqaravi cecekia, cecere sa mai vakayacori saka tiko na minisita na mataka ni siga nikua. Vakacabera saka tiko na matanitu, era gone marama, na komisina ni noda vanua, na nomuni vanua, na yavu toka, vua na gone marama, vua na gone turaga na Vuanirewa, sau ni vanua o Lau, Tui Nayau. Kei na matanitu mai Kubuna, na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba, Burebasaga, vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani qaqa na Tovata, kei na kena imuri. So sara tu e caka tu. Ia, vura saka. Ia. Veivakamata mada ga na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni matanitu. Kamunaga ni bula. Kamunaga ni dei. Kamunaga ni loloma. Kamunaga ni veivakataudeitaki. A laveti saka tu ki lagi. Sauma saka tu na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na Prime Minister ena vakalesilesi ni matanitu. Kalougata saka tu na lotu na ilesilesi ni conference e Viti kei Rotuma. Kalougata saka tiko na turaga na Vunilawa. Noda iyau tu mada ga na lotu kei na loma vinaka. Mana. Au a luvata saka tu mada ga ni kamunaga. Au raica ka gone marama Vuadrewa. Kamunaga sa cava vakaturaga tu mai na valenivola liu, valenivolavola liu ni vunilawa ni noda matanitu, ni nodra vanua, Kubuna e Wai, vagone turaga Tui Nairai. Sa ciqomi saka tale tu ga o na yaqona isevusevu vakaitamera. Na mai cabo toka ena nodra serau ena mataka nikua. Sa ciqomi saka tiko na yalovinaka. Kamunaga, kena isevusevu sa mada rai saka tiko i loma ni valenivolavola veiwekani, veiliutaki ni veivakadodonutaki. Gone marama na komisina. Sa vaqarai saka toka na nodra vanua. Navutoka, vagone turaga tu ni au, Soni Vunaukolau, turaga tu i Lau. Sa ciqomi saka tiko kemudou kamunaga. Kamunaga sa kainaki saka tiko ni vono se ivakavinavinaka ni veika ka keimami itavi ga e donu me keimami volata. Ia ni sa lako tale mai e dua na ivakavinavinaka, sa ka levu na neimami doka ka vakarokorokotaki kina. Keimami sa kila ni dina kina na vosavosa ni ra kaya, na turaga o na dokai kei na nona rokovi e vakatau ga mai na nona itovo kei na nona ivalavala. Sa mai lako saka tiko kemudou kamunaga. Ra mau saka tiko kina gone turaga, gone marama ena loma ni vuvale ni veivakadodonutaki. Ra cavutu mai na veidela ni yavu tabu. Era ivakadinadina ena nona vakavinavinakataki ka itovo vakaturaga. Sa mai vakayacori ena mataka nikua. Sa mai vaqarai saka tiko cake kemudou kamunaga. Ni sobu tiko na veivakalougatataki me na vakatawayagataki tu nodra nakinaki ca, na yalo cala kei na nodra iliuliu ko Setani, ka me na cabe tu a ika mai takali, ka me na tadola tawamudu tu ko lomalagi. Mana! E dina! Muduo!